Kablaw kada kayo amin na dumdum nga gitiday tingal down. Pagyamanan ni Tiapo ta nadantayo iti pigsakan sa lunatin nga dungag iti panakailawlawag iti sawi ti Dios. May basar kakabsat iti mensahe tayo manipod iti umuna a Pedro Kapitulo 3 versikulo 8 aging gana iti 12. At tuy dagiti pamagbaga nga imbati ni Apostol Pedro kadagiti agdingag ken kuana a napauluan ti panagsagaba gapu iti kinalinteg. Manipod iti bersikulo 8 so blatak dagitoy nga balikas ni Apostol Pedro. Ket isumet iti usarek a pagbasaran iti panakailawlawag ti mensahe. Napauluan dagiti pamagbaga ni Apostol Pedro. Nadanon ti maudi nga Domingo iti Ecclesiastical Year 2020-2021. Isu a panagserbik iti may kadwapulo atawan iti Iglesia Lokal ti United Church of Christ in the Philippines Highland Conference. Mount Pulag Parish kas associate ken volunteer pastor iti UCCP 8 Outreach. Litawan tayo nga rod kakabsat iti panakaiba sa tintero nga teksto tapno irigi tayo adanggan dagiti nasawa pamagbaga ni Apostol Pedro. Umuna nga pamagbaga agmaymaysa kay iti panunot ken rikna. Mawatan ken may lawlawag daytoy a pamagbaga babaan iti Roma 12:16. Kasano iti panagmaymay sa iti panunot ken rikna? Kinunana di kay mangilumduma, di kay agpalangguan, makigayom kayo ket di kadagiti nanumuot at tao. Di yo'y pagaro, ama masirib kayo. May kadwa pamagbaga, agiinayat kayo, akas agkakabsat. Iti Roma 12:15. Kasano iti panagiinayat nga agkakabsat? Makipagragsak kayo kadagiti agragsak. Makipagsangit kayo kadagiti agsangit. Ipalagip ko nga naalasunay ang kitaan ti biag dagiti namati iti Dios nga agaapada. Agpipinadakas da. Agiinnagaw da. Agiginuyod da nga mangipababa. Agsisinipot da iti kaadu ti basbasol dagiti amamuda at tao. Kakabsat saan kumanga kastoy iti kababalin nga patawid tayo kadagiti anak. Ngimket di naragsak tayo kuma ken pudno nga agserbi. No tunggal adda baligi dagiti kakabsat naragsak tayo kuma tadayaw tayo amin daytoy a panagbaligi. Tatitunggal panagbaligi ti maysa nga kapamatyan ket panagbaligi ni Kristo. Iti sabali nga bangir makipagsangit tayo met kadagiti addan kas taunay arigat na. Adda panakipagrik na. Nonya jay rigat iti kapsat mariknam met kuma. Ket tignayen na ka nga masyan ken kuana. San lang kumangag patingga kakabsat iti kumusta? San lang kumangag patingga iti like, love, care, concern? Ngem ket di kakabsat tignayen na kumamat iti tunggal may sa kadatayo nga iti panagrigat da no umuna-unay ikararagan tayo ida. Ket no adda dagiti nawatwadmat nga maitulong tayo kadakwada tumulong tayo iti financial sa puna. Saludo tayo kakabsat dagiti mangipay iti chimpuda danunan da dagiti lugar dagiti at kasapulan. Ikararagan da ida, saranayan da ida, ken tumulong da kay iti finansya a kasapulan da. Isu nga ginayat tayo, tawan kuma iti pusong bato. Ang kasabihan, walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Kaya't kung asawan kakabsat, ti ayat, ring bawan na kumaamin agura. Choose to love, not hate. May katlong nga pamagbaga. Mananga si kuma, titunggal maysa. Iti muna Korinto Kapitulo 12, versikulo 26. No agsagaba ti maysa nga pasad, makipagsagaba met dagiti daduma. No maidayaw iti maysa, makipagragsak met dagiti daduma. Nakita yu tirigat niya putay ng Jesucristo. Kakabsat oray siya aksanak nga may kari iti panagsagaban. Ngayon panaknagkakada kayo nga may saka na mati
imawat ken nagkumit nga agserbi ken kuana. Kas pastor iti na distinwak ka lugar, nakipasetak, nagserbiak kadagiti tattao sa diyay. Agraman iti familia. Sapay kumata, maligip dan tumat, dagiti pa nagserbimi akas pamilya. Iti kadagsanan nga rigat da, aramidan dan tumat kuma, dagiti impakita mi nga ayat, ken panagtulong. Kadagiti ang kasapulan, tumulong dan tumat kuma, kadagiti tattao, iti umay at tiyempo. Sapay kumata, titunggal maysa kat naasi kadagiti adaan iti rigat na. Kat itultuloy tayo kumati nimbag nga aramid. Ti pa nangaasi kan panagtulong kat impakita ni Apo tayo ng Hesus Kristo. Mangted kayo, tumulong kayo, iti padayo a tao. Aging ga mariknayo nga nasakitan iti mangted. Di tanto nga mamirisyo, no kasano iti mga asi, iti pada a tao. Naawanan, kinagkasapulan dito. Siyempre, no, ilawlawag tayo dito kakabsat. Ibasar mo lang nun, may isang agpalpalam. No labas-labasam dito katikam iti 10 pisos. Nalakasan na yan. Uray labas-labasam dito iti 365 days iti tunggal tawan times 10 pesos amo mapuputan na itulong mo dito. Kaya malaman to may kadi iti tiyempo. Dawatan na ka iti 10,000, 100,000. Wano na sursurok tayo. No may iti kastangapan ng ted ket mariknam nga nasakitan. Ngem inpaay mo lata. Iti kasayaatan at tulong mo kadakwada. Di tamto nga maamiris kakabsat. No kasano iti riknana. Iti tumulong ken manang asi iti tunggal maysa. Akas may dayaw nga rod kakabsat iti maysa. Makipagragsakmet dagiti dadduma iti nasayat nga aramid. Ipalagip ko nga rod kada kayo, maawis kayo, padayawan nyo ida, gapu iti panagbaligi da. Tapno iti panang padayaw tayo, kadagiti agbaligi, tuladen dagiti makakita. Dagiti bunga iti naimbag nga aramid da. Kakabsat kasta ti tao nga daan iti asina, iti pada na aparso. No nakita tayo kat na pintas dagiti aramid da, kat nasayaat nga pagulidanan, tuladen tayo. Santay lang nga tuladen kakabsat. Padayawan tayo ida. Tayo suda, iti umno, kapagwadan, iti gimo. May kaupat na pamagbaga, ket saan kayo ngagpalpalangguan? Saan nga dakas kakabsat ti may excite? Saan nga dakas iti lumagtong? Saan nga dakas ti agpukaw ti napalalo nga ragsak? Yahoo! Kuna tayo. Praise the Lord! Kuna tayo no, dadagiti bendisyon iti tunggal maysa kada tayo. Ngem gapu iti Colosas Kapitulo 3, versikulo 12, aging gana iti 13. Ilawlawag na kada tayo. Kinunana, tattao na kayo iti Dios. Inayat kan pinili na kayo akwana. Ngarod ipakita yo anaasi kayo, naimbag, napakumbaba, nasingpet ken naanos. No adda pagkunaan ti maysa ken maysa, agiin nanos ken agpipin nakawan kayo. Masapul nga agpipin nakawan kayo. Akas iti panangpakawan iti Apo kada kayo. No panpanunutan tayo daytoy kakabsat. Nagrigat. No pay narigat daytoy a panangpakawan ngem kayat nang asawan. Forgive and forget. Pudno nga nagduduma iti tuok ken rigat nga nagpasaran ti tunggal tao. Di mayabkas dagiti saan nga mangipaturog nga saam ken sasayn na. Ngem kakabsat iti tunggal maysa isu nga nang padas iti panagbaligi. Mamiris mo nga saan ka nga naibati wenno na panahon. Dahiti tunggal panagbaligi pamanagnag nga dahiti Dios at dahiti bendisyon na kinaday ti panaramay na. Sangsang kamay sa tayo kumangarod ang magna iti dayta na ilit adalan. Katagtuyan adanunan tayo iti murdong na. Agragsak tayo ta nagbaligi daytoy nga aramid. Ngem saan tayo kuma nagpalpalangguan. Uray mat iti madani nga bakasyon kan panagturpos dagiti buping. Nangruna iti kaunaan nga
online modular distance learning, wano blended learning, wano kastamat kadagiti datuma isong inkarigatan da iti nag face to face. Congratulations to you kung tayo kuma kadagiti anak tayo ngam kaduan nan samat itatakot dagiti agaapa iti first, second, and third honor rolls dagiti mat yaya, auntie, uncle, kuno saan nanang ken tatang ta iso damet dagiti nagararamid sa nga kangrunaan kadagiti modules tayo. No pay kastada dagiti napasdak nga estudyante. Kastamat kadagiti na dumadumang isiskwelahan iso nga nangaramid kadagiti requirements na. Sapay kumata sang kayo nga maupay iti kasasaad nang runa iti namsaakan iti COVID-19 iti 2020. Katitata lakawon nyo dagiti panagbaligi iti panagadal nyo. May kalima pang magbaga. Diyo balsen dagiti agaramid kada kayo iti dakas. Diyo inunod dagiti mangilunod kada kayo. Dawatan nyo kitdi nga bendisyonan ita iti Dios. Agsipod tay di ayaban na kayo iti Dios. Inkarina na bendisyonan na kayo. Kakabsat nagrigat ti saan nga agunget wanno makaunget. Ngem iti Efeso kapitulo 4 bersikulo 26 ilawlawag na. Nuag pungtot kayo, diyo'y palubos nga basol kayo. Saan kumalom nagtiinit adi bumaaw ti pungtot yo. 27 kinunana pa'y diyo'y kan iti jablo iti gundaway na nga mangsulisog kada kayo. No panpanunutan tay laang nagganas ngamin itirik na nga makaunget. Daduma pokpok kawanda dagiti ung tanda. Uray no dalang arudan iti sango da jay tao pokpok kawanda pay laon. Kas lakit din nga tay nakadayula unay iti ayan jay tao. Ngam kastoy nga talaga itirik na iti makaunget. Dadagiti tattao nga sanda nga mapuputan itirik nada. No maminsan kunada normal nga panagsauda ngam iti matang dagiti tattao na nga tula unay iti boses dan. Saan lagarud nga na nga to iti boses dan nasakit pay iti tunggal panagsauda. Uray mat dagiti papastor kakabsat. Napadas ko mat iti naungungtan. Kas lang awan ti amukon. Kas lang sa anak nga nagpampanunot iti desisyon kan inaramid ko. Kuna pa iti dadduma nagrigat gayam dagiti papastor. Tanong masaktan da talagang kumagat da. Kunada kabsat. Jak maawatan. Nya ti kayat na masaman. Na ito'y di imbagada kanya. Ngam no pay kasta agpapada tayo nga adaan itirik na. Animat nga pagrason nga kunami sapagkat tayo ay tao lamang nga magpapada tayo nga pinarswa kakabsat. No pay iti panangkita dagiti mamati ket mas nadisdisiplina kuma dagiti papadi ken papastor ngem kastay kunakon saan nga nagpapada iti sukog ken panakay parswa iti tunggal tao. Malagi kupay nga idiliniputan ni Judas ni Jesus ket iti pungtot ni Pedro uray lang nakitindan batan. May gapo iti panampingas na iti maysa kadagiti nang kemeg kini Apo Jesus. Ngam inatipan ni Apo Jesus. Inungtan na pay iti maysa kadagiti adalan. Gaputan no talaga nga tarigagayan na makigubat kuma iti nadara adang-adang. Ket kinuna ni Apo Jesus nga mabalin na nga yaban iti 10,000 kadagiti angheles na iti langit nga tumulong ken kuana. Ngem saan inagasan na kit di daytoy ket insigon iti pakaistoryaan na isublipay napingas nga lapayan na jay maysa. San nga rod nga tarigagayan na puteng Jesucristo iti nadara nga dangadang. Isumatlaang nga kunana diyo balsen dagiti agaramid kada kayo iti dakas. Iti Roma 12 bersikulo 19 aging gana iti 21 kinunana. Ni kaano man di kaya agibales gagayem ko. Bayan nyo ati Diyos iti agibales. Tanaylanan ti tinasantuan na surat. Siyak to ti agibales. Siyak to ti mangsupapat. Kunay ti abo. Ngam kas kunay tinasantuan na surat. Numabisin ti kabusor mo. Pakanam. Numawaw
painumam. No aramidam iti kasta, maalanan to ti agbain. Di ka paabak iti dakes. Para makamkit di ti dakes, babaan tinaimbag nga aramid. No mamirisan tayo dito kakabsat, nagrigat magtanda ito eh. Tati normal akit no sa gidan dati agong mo, iganam di lapayag na. Naganan da di lapayag mo, ay ko, disnugo mo na, di rupa na. Kano disnugan na ka mo, ay ko, tagbato mo na. Anyangay kakabsat. Tunggal may sa kada tayo. Ada iti pagpatinggaan iti pasensya. At dadadag iti tattao nga sanda nga kayat iti marabrabak. Ngam numat kayam, asaan ka nga agreak, ay ka, congratulations to you. Napasensya ka launay, naiptor ka launay. Talagamit nga naanos ka, nusan ka nga gibales. Ngam dayto iti sursuro. Isu nga naingat iti nasanto na surat may papan iti dayto sursuro. Di yu balsan, dagiti agaramit kada kayo, iti dakes. At tuy pa'y kakabsat iti nadagdagsan nga panakailawlawag na, manipod iti Lucas Kapitulo 6, versikulo 27, aging gana iti 36. Panagayat, kadagiti kabusor. Oh, mga no, dadagiti kabusbusor yung atattao, narigat yung malipatan kakabsat, dagiti naaramid kada kayo, at papanitat ta, di yu pa'y idang pinagpakawan. Irugi tayo, 27, kinunana, nga may bagak kada kayo nga agdengdengeg kanya, ayaten nyo dagiti kabusor yo ket ipaayan nyo iti imbag dagiti manggura kada kayo. Nag-aasa mo hindi ita. Kagura da kalangaruden. Ipaayan nyo pa ilang iti imbag. Kinunana pa 28, bendisyonan nyo dagiti mangilunod kada kayo. Ket idawdawatan nyo dagiti mangidaddatenes kada kayo. Wow! Kararagam ka no. Sumat lang kung na may sangam amok ay dinatakawan ka. God bless you. Sapay kumata, dayta tinakaw mo. Tulungan na kapay. Mabumaknang. Kasam ngay dayta. Nasika ngay, iti matakawan. Kung amot nga ta, iti God bless you. May kararagam nga ta, na iti nga tao. Iti nasayaat nga bendisyon. Wano, may tungkol kuma. May dugmam ko ma, may risk ko ma diyabong na, matukol ko ma iti ima na, marumok ko ma tisaka na. Ado nga klase kakabsat iti mabalintay nga panunutan ikan pagilunod. Nga matoy iti sursuro iti nasanto na surat. 29, kinunana, no addamang tungpa iti maysa apingping mo, patong pampay ti bangir, no addamang na iti kagay mo, bayam nga alaan na pa'y tabado. Ang kasam na ita. Nalabas mat niya. Tulungam lagarudan, pakanam lagarudan. Nya jay uso itatta ko nada, ti sakit dagiti tattao, sinnilupinan. Ang kamot nga makon konsensya, kakabsat ano, si kaji na yabanda, palalo ti busbusog mo. Mangala ka pa ilang iti sulupin mo, ay kat voluntaryo mat nga itadakin niyam kat iyawin mo, ay kat naragsak tayo kakabsat. Kasta iti naimbag na tao. No, ada iti nasayat nga kababalin mo naragsak da nga mangipahikin ka kakabsat kadagiti kakastoy nga rigrigalo ay awatan tayo kano sinnilupinan ay bayan tayo ngam saan sa nga sinnilupinan iti uso itatta kakabsat baka binayunan wan mo saan sinnakuan nga madati nalaglagan ininbilupan kunada bato-bato sa langit kakabsat. Versikulo 31, kinunana, aramiden nyo kadagiti tattao, ti kayat yung aramiden da kada kayo. No, dagiti laang agayat kada kayo, iti ayaten nyo, adda ayam magunggunayo. Uray dagiti managbasol, ayaten damat, dagiti agayat kada kwada. Ket no, dagiti laang mangipay kada kayo, iti imbag, iti paayan nyo, iti imbag. Adda ayam magunggunayo. Uray dagiti managbasol, kastamet ti aramid da. No dagiti laang amuyo, amang isublinto, kadagiti buludan da kada kayo, iti pabuludan nyo. Adda aya magunggunayo,
Uray dagiti managbasol, pabuludan damit dagiti managbasol, tanam naman da may sublimet laeng dagiti ipabulod da. Verse 35, nadagdagsin manin. Kunana, saan akasta ti aramidan nyo? Ayaten nyo kit di dagiti kabusoryo kat ipaayan nyo ida iti imbag. Agpabulod kayo, ngam di yun namnamaan, amasupapakan kayo. No aramidan nyo dagitoy, dakkel to ti magunggunayo, ket anak na kayto ti kangatuan. Tanaasi ti Dios kadagiti makaammo nga agyaman, ken kadagiti managdakdakes agasem. Manungata kada tayo kakabsat iti makadanon iti kastoy nga sursuro. No siya agat, siyempre no, inted ko, libre, inted ko. Ngam na daytin may kat kunana umutang akman, ilistak ket utang na adiyay kakabsat. Narigat mo nga kunam ididamo, agpakpakasi ka kung umutang ka. Idi nakalasat kan ket mayatan iti panagbiag mo sa kagat kunang awan ti utang mo. Iso nga do dagiti agibagang awan babbain mo. Ngem kakabsat iti tunggal may sa kadatayo sa anak nga mangpaspasagin. Mangdaldala po sa klano. Ituloy tayo Timothy nga bersikulo kunana, masapul nga manangaasi kayo akas ken ni amayo ama nangaasi. Nadagsan kakabsat dagiti nga sursuro nga imbati ni Apostol Pedro nga mala mapantayo ti may kanem apang magbaga. Siya sinuman nga agtarigagay iti naragsak ken narangay a panagbiag masapul asaan ang mamadpadakes saan nga gulbod. Iti Salmo 34 bersikulo 4 aging gana iti 9 ilawlawag namet daytoy. 4, imawagak iti apo ket sinungbatan na. Inispalnak kadagiti amin a pagbutbut nga. Kumita kenkwana dagiti may daddadanes ket maragsakan da. Pulos asaan danto ang mabainan. Daytoy iti pamabilag iti Dios. Umawag tayo, pulos asaan tayo ang mabainan. Umawag dagiti nakapoy ken ni Yahweh ket sungbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin apakariribukan da. Aywanan ti anghel ni Yahweh dagiti agbuteng kenkwana ket ispalen na ida iti amin apagpeggadan da. Sunod lang kunaji kanta. Oh, I believe there are angels among us. Isunod lagayam. Ngem no mampay kasta iti tunggal may sa kadatayo. Kasamo tayo na nga, dati agbambantay kada tayo, uray nagmay sa tayo, narigat garod, nagaramit, kadagiti linulupo. Bersikulo 8 kunana, da kayo amismo iti mangtakwat ti kinaimbag ti apo, nagasat ti tao nga agkamang kenkwana. Nasan ka pa'y nga nagkamang iti Dios, ket san mo pa'y nga inaramit iti kastoy, wano kasta nga panagtawat, padasam iti apo, kumamang ka kenkwana. Pagtalit ka kenkwan, mapanat na kam daytoy akarina. Versikulo 9, kinunana, agbuteng kayo iti apo, da kay amin at tao na. Awan pagkurangan, dagiti agtungpal kenkwana. Iso nga importante kakabsat ti disiplina, dagiti agad-adal pay laeng. Kuna nangarot kada kami, jay commander me, obey first, before you complain. No napanas mo ni tirigat, no natinebkan kadagiti panubok ti biag, ket nalasatam dagiti nagduduma nga padas iti biag. Ti saan nga mamatpadakes ken saan nga gulpo, maysa nga nataknang nga tao. May kapito ken maudi apang magbaga. Adaywan na ti dakes ket agaramid iti naimbag. Biruken na iti kapya iti amin a kabailan na. Gasam niyay. Amin akabailan na. Kahit na nga sa uwan, saan mo lang ang padasin? No di ka talaga nga ipapatim. Ipan mo ti amin nga kabailam. Tap na iti kasta iti daytoy apasad. Madaywang iti kinadakes. Ilawlawag dayto iti Santiago, Kapitulo 4, versikulo 7. Agtulnog kayo nga rod iti Dios. Kakabsat ti panagtulnog iti Dios, ti mangted ti nabilag nga panakabalin, amang saranget iti diablo. Nayan na dito nga bersikulo kinunana, sarangten nyo iti diablo.
Makita yung sequence na niya. Umuna tulog ka iti Diyos, tapno da iti pan nakabalin no pamabilag mo, nga mang sarangat iti diablo. Remember that between you and Satan is the Lord Jesus Christ. No, dakin ka, iti apo, inawat mo, at dangarod iti salat mo. Ngam no naunagan iti pamatin, kabailam nga sarangten iti diablo. Ken dagiti amin, apan nulisod na. Anya resultana, inayon na pa iti versikulo 7 kinunana, ket itarayan na kayto iti diablo. San na kailangan kakabsat nga panawan, itarayan na kayo pa iti diablo. Gaputan natin na kinabilog iti pamati. Ipalagip ko kada kayo dagitoy apaminin na kayo amin iso nga dumdum na. Ulitin tayo kakabsat, umuna agmay may sakay iti panunot kenrik na. May kadwagin nayat kayo akas ag kakabsat. May katlo, manangaasi kumati tunggal maysa. May kaupat, saan kayo nga agpalpalangguan. May kalima, di yubalsan dagiti agaramid kada kayo iti dakas. May kanam, siya sinuman ngagtarigagay iti naragsak ken narangay a panagbiag. Masapul asaan ang mamadpadakas, saan nga bulbog. May kapito, adaywan na ti dakas ket agaramid iti naimbang. Birukan na ti kapya, iti amin akabailan mo. Adasan tayo nga amirisan, ti paspasamak iti panagbiag tayo. Adda kadi dagitoy nga kababalin kakabsa. Dagitoy kadi nga kababalin nga dakin ka, ibunga na iti napintas, nagasat, narangay, natalna, ken addaan kapya a panagbiag. Ket may karikadi a pagwadan, iti biag ken aramid mo. Iti may isang himno karitan na tayo at timan iti mensahe. Lasatan na siraragsak ti dalan, nupay narigat, intayanusan, alaan ti bandera ti salakan, ingganat panungpalan. Intayong arudan, sarang tentidala na nadawel, tidakkel nga asin na isut malunen, ket ditay nga dagbuteng. Adtoy kakabsat iti panakaigup-gup, dagiti bilbilin, iti bersikulo nga naimasa kada tayo. Iti bersikulo 12 kinunana, ta si iimatang ti Apo kadagiti nalintag, ket dengdenggen na dagiti kararagda, ngem busuren na dagiti agaramid iti dakes. Stay connected to God. Mamati tayo kenkwana, agtulnog tayo kenkwana. Makisaw tayo kenkwana, agtalog tayo kenkwana. Kakabsat ko iday ti pamati, bendisyonan na kayo kumay ti Apo, ket laglagipon nyo dagitoy apalagi tangal daw. Isalakan na kayo dahi ti pamati iti Dios, malaksid no barang-barang iti panamati yu kenkwana. Sapay kumatag tultuloy ang napudno iti panakipagnayo ang mamati ken nagserbi ti Apo, ket taywanan ken bendisyonan na kayto iti naldaw. Itinagan ni Apo Jesus na mangisalakan kada tayo. Amen. Maging gaiti sumaruno kakabsat na mensahe ken meditasyon tayo. Sapay kumata iti pigsakan sa luna, nagtutuloy kada kayo. We heal as one. Manaydayang